Head vabaerakondlased ja vabaerakonna toetajad, eelmisel reedel otsustasin mitte seada üles oma kandidatuuri vabaerakonna esimehe kohale. Selleks oli väga mitu põhjust. Üks nendest põhjustest ma nägin, mis moodi see kampaaniavõitlus hakkab minema täpselt samas suunas nagu kõikides teistes erakondades. Räpaseks, mõtetuks, kakluseks omavahel, mitte asja nimel. Ma olen täiesti veendunud, et tänase Eesti poliitika kõige suuremaks probleemiks on poliitilised parteid. Eesti poliitika on stagneerunud just nimelt nende poliitiliste parteide pärast, kuhu tulevad inimesed selle pärast, et oma isiklikku asja ajada, mitte Eesti rahva asja ajada. Mitte kõik inimesed ei tule parteidesse sellepärast, et oma isiklikku asja ajada, aga väga kiiresti muutuvad tänu poliittehnoloogiatele, tänu sellele mõttelaadile, mis on nende parteide sees, muutuvad nad täiesti hallideks, sõduriteks, käetõstjateks, kellest ei sõltu mitte midagi. Vabaerakond tuli Eesti poliitikasse selleks, et kogu seda maailma muuta. Ja kui meie muutume täpselt samasuguseks nagu kõik need teised erakonnad, siis ei olegi enam väljapääsu. See oleks suur pettumus kogu Eesti rahvale. Sellepärast järjekordselt üks katse muuta stagneerunud poliitilist süsteemi oleks läbi kukkunud. Ma tegin oma käigu sellepärast, et meie enda inimestele teha selgeks, et neid raputada ja panna nad mõtlema selle peale, miks vabaerakond on Eesti poliitikas. Ja vabaerakond on Eesti poliitikas sellepärast, et Eesti elu paremaks teha. Mitte omavahel kakelda, mitte nägelda vaiklaselt. Ma ei ole kuhugi kadunud Eesti poliitikast. Ma jätkan Eesti poliitikas võitlust. Vahel tuleb teha üks väike samm tagasi, et teha suuremaid samme edasi. Ja kõigile oma toetajatele tahan öelda, et ma olen teie jaoks olemas ja ma väga tänan teid selle toetuse eest. Võitleme edasi!